Setelah sempat tertunda karena hujan, akhirnya kesebelasan Bimantara Cindogo tetap mempertahankan keunggulannya terhadap Putra KTT Taman Sari 2-1. Seperti diketahui, memasuki babak kedua menit ke-15, pertandingan final Divisi Utama Liga Bondowoso dihentikan akibat guyuran hujan yang membuat lapangan Stadion Magenda tergenang air Minggu sore. Dari kesepakatan bersama, sisa waktu yang ada dilanjutkan Senin sore. Namun sampai peluit air dibunyikan, skor tidak berubah 2-1 untuk keunggulan FC Bimantara Cindogo Tapen yang mengantarkannya menjadi juara Divisi Utama Liga Bondowoso keempat 2019. Saya mewakili juga dari Askap PSSI Kabupaten Bondowoso menyampaikan permohonan maaf kepada semua, khususnya rekan-rekan panitia. Mungkin kami masih belum bisa memenuhi atau ada hal yang tidak maksimal kami bantu, kami mohon maaf sebesar-besarnya. Termasuk juga kepada semua tim Divisi Utama 1, 2, dan 3. Saya pribadi mewakili Askap PSSI Kabupaten Bondowoso menyampaikan permohonan maaf bila mana dalam penyelenggaraan ini tentunya kita tidak akan pernah menjadi sempurna. Jadi saya mohon maaf sekali lagi, dan setiap pandangan umum setiap tahun saya pasti sampaikan terkait dengan rehab Stadion Magenda ini yang merupakan kebanggaan bagi kita semua. Saya terima kasih karena Bapak Asisten bisa hadir secara pribadi, jadi bisa langsung melihat dan merasakan rumput-rumput yang ada di stadion ini, Pak. Jadi kami mohon perhatian prioritas untuk 2020, mohon sekali diperhatikan untuk rumput-rumput yang ada di sini, Pak. Mudah-mudahan diperhatikan sehingga dan juga ditindaklanjuti, Bapak Asisten. Tidak hanya diperhatikan, tidak hanya ditampung, tapi juga diperhatikan dan ditindaklanjuti sehingga ada disisakan anggaran untuk perbaikan terutama rumput ini. Dan saya sampaikan juga terima kasih kepada Best TV khususnya yang sudah menyupport sehingga acara ini dapat tersebar di seluruh desa di Kabupaten Bondowoso melalui Best TV yang mudah-mudahan kedepannya semakin baik lagi. Saya sampaikan selamat kepada juara yaitu Bimantara FC sebagai champion kompetisi Divisi Utama tahun 2019. Juga saya sampaikan selamat kepada Putra KTT. Di sela-sela victory ceremony, Asisten Administrasi Umum dan Pemerintahan Pemkab Bondowoso Wawan Setiawan SHMH menyatakan perlunya perhatian serius untuk perbaikan sarana dan prasarana termasuk infrastruktur sepak bola di Bondowoso agar pembinaan sepak bola Bondowoso bisa menoreh prestasi yang lebih baik. Jadi Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati tentunya dengan visi dan misi untuk 5 tahun ke depan ini juga termasuk dalam salah satu agenda di dalamnya, karena kegiatan seperti ini juga sekaligus dalam rangka untuk mempersiapkan sumber daya manusia masyarakat Bondowoso yang unggul dalam berbagai bidang, tentunya termasuk unggul dalam bidang persepak bolaan. Pesannya, prinsipnya dengan kegiatan seperti ini pemerintah Kabupaten Bondowoso melalui KONI dan ASA sudah menyediakan wadah atau tempat untuk berkreasi. Wadah ini tentunya bisa dioptimalkan oleh teman-teman pemuda khususnya yang memiliki hobi dari sepak bola untuk lebih giat lagi berlatih, dan mudah-mudahan nanti tahun depan penyelenggaraannya menjadi lebih bagus, karena tadi Pak Bangkit sendiri selaku Ketua Askap menyampaikan intinya akan terus melakukan evaluasi sehingga penyelenggaraan ini makin hari makin baik. Dan tentunya ketika liga ini bisa dibuka dengan baik, insya Allah nanti akan menghasilkan pemain yang baik, menghasilkan klub yang baik, menghasilkan para pengelola yang baik, dan pada gilirannya mudah-mudahan kita memiliki tim kabupaten yang baik dan diperhitungkan tentunya. Dan diserahkannya piala bergilir dan piala tetap untuk juara Divisi Utama Liga Bondowoso 2019. Alhamdulillah dengan kemenangan Bimantara ini menjadi sebagian support bagi pemuda-pemuda Desa Cindogo yang menekuni permainan sepak bola. Intinya yang senang sepak bola. Nah, ini murni semua dari Desa Cindogo. Jadi support bagi pemuda-pemuda yang ada di Desa Cindogo. Intinya apa? Kemenangan ini murni dari
Ya pemain-pemain Bimantara asli memang kan ya. Tidak ada pemain-pemain luarnya. Harapan pemerintah kami ingin terus junjung tinggi sportivitas, kita selalu ikut. Bila kita diundang kami selalu ikut, kami selaku kepala desa siap membantu. Baik pendanaan atau macam-macam yang dibutuhkan pemuda-pemuda kami di Desa Jindogo ini. Bimantara ya memang tujuannya untuk tidak menjadi juara sesungguhnya, tetapi saya mencari pengalaman gimana cara saya bisa mengantarkan anak didik saya bisa bermainnya itu lebih panjang. Saya bersyukur ya, jadinya kelanjutnya semoga di Liga Bondowoso ini semoga tetap jaya dan selalu di depan pokoknya ya, pokoknya harus Bondowoso harus melesat. Dan untuk kedepannya, insya Allah KTT lebih siap lagi dari tahun yang lalu. Harusnya dari pemerintah harus lebih menitik beratkan ke stadion dulu. Karena apapun permainannya, kalau stadionnya tidak menunjang, saya rasa nihil gitu. Dari Stadion Magenda Bondowoso, Hadat Mujiono, BSTV memberitakan.